السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلله فلن تجد له سبيلا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أول خلق الله أجمعين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعه هداهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. آمين يا رب العالمين. Alhamdulillahirabbil alamin. Puja dan puji syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, beleq syukur tiang pelungguh sami, sebab sampai detik mangkin niki, alhamdulillah, tiang pelungguh sami masih diberikan umur, masih diberikan kesehatan, dan alhamdulillah masih diberikan kesempatan. Syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala juga atas nikmat Islam dan nikmat iman. Banyak orang masih hidup sampai hari niki, banyak orang sehat sampai detik niki, tapi kurang nikmat Islam, kurang nikmat iman. Oleh sebab itu, kita yang diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berbagai macam fasilitas, nggih, macam kemudahan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, patut bersyukur kepada Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Allah Subhanahu wa Ta'ala mengumumkan, "Jika kalian bersyukur atas nikmat-Ku," kata Allah, menyadari nikmat ini ada yang memberi, ada mun'im, ada yang memberikan nikmat, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka nikmat itu akan ditambah oleh Allah. Yang sehat semakin sehat, yang beriman semakin kuat iman, yang muslim insya Allah mati dalam keadaan Islam. Kalau kita mensyukuri semua nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk kita duduk di majelis ini pun nikmat yang luar biasa. Tidak semua orang, mungkin araq oneq kelemaq berangen yaq hadir di majelis niki, tapi ada halangan, ada lain, ada suatu dan lain hal, sehingga tidak bisa hadir bersama tiang pelungguh sami. Tapi Allah mencatat niat baik nike seperti sudah kita laksanakan. Inilah kemurahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beda kance hukum manusia. Hukum manusia walaupun berencana mangkin sugul begawean, laguq lamun ndeq sugul begawean, ndeq tegaji, ndeq terekeng begawean. Tapi hukum Allah beda. Lamun tuah berniat gawe pegawean solah, kemudian ndeq temampu karena satu dan lain hal, Allah catet sampun tegawe pegawean solah nike. Subhanallah, Allah Subhanahu wa Ta'ala sayang kepada tiang pelungguh sami. Modalnya Islam, iman. Nggih, modalnya tiang pelungguh sami jari dengan Islam, jari dengan beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka hidup niki akan sangat bermakna. Nggih, dan hidup niki juga akan penuh kebahagiaan dunia sampai akhirat. Selain kita bersyukur kepada Allah, kita juga berselawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam kitab Al-Barzanji disebutkan, "الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه." Orang yang berselawat, orang yang ngirim salam, orang yang mintakan berkah untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah siapkan untuknya surga dan semua kenikmatan surga. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Hadirin dan hadirat, kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai detik niki, alhamdulillah, begitu banyak nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikmat kesehatan, nikmat tiang pelungguh sami ngelor, nike nikmat luar biasa. Tiang pelungguh sami mesare istirahat, nikmat luar biasa. Tiang pelungguh sami bisa jalan, nikmat luar biasa. Tiang pelungguh sami bisa melihat, niki nikmat luar biasa. Tiang pelungguh sami bisa mendengar, nikmat luar biasa. Termasuk nikmat di antara sekian banyak nikmat niki adalah nikmat hidup niki. Nikmat hidup niki juga nikmat yang tak kalah penting. Ya. Nikmat yang luar biasa. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan tiang pelungguh sami dalam doanya, "Allahumma ja'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair." Ya Allah, lamun belo umur tiang, ya Allah, mudah-mudahan solah pegawean tiang. "Waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr." Ya Allah, lamun konteq umur tiang, ya Allah, tiang tunas, adin ie wah enggaq nengkah dose saq tiang gaweq niki. Jari, belo konteq umur manusie niki tergantung amal soleh nike. Tiang pelungguh sami, seandin teketuan siq sahabat, siq batur, nggih. Mele ndeq umur saq belo atau umur saq konteq? Mesti ente jawab, mele saq beloan. Mele ente umur niki adin belo. Nggih. Pire ke belo umur mele ente? Ya, 70 taun, 80 taun. Nggih. Ndeq naraq dengan yaq nyebut karo belah taun. Ndeq naraq dengan nyebut satat taun. Ya kembe, sengaq lamun umur sampai satat taun, karo belah taun, saq lelah ndeq napaq tiang pelungguh sami doang. Keluarge endah lelah. Nggih. Ngantih tiang pelungguh sami piran tiang bilinan nike lelah keluarge. Nggih. Tebacean Yasin bilang malem ndeq nini. Nggih. Oleh sebab nike umur niki pas-pas. Adakah manusie, araq ndeq manusie saq mele umur belo gati? Araqan. Di dalam Al-Quran, surat Al-Baqarah ayat 95, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa latajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa minal ladzina asyraku. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanah. Wa ma huwa bimuzahzihihi minal adzabi an yu'ammar. Wallahu basirun bima ya'malun." Yang artinya, wahai Rasulullah, Allah sampaikan niki dalam Quran, "Ya Rasulullah, wahai Muhammad, kamu akan menemukan orang-orang yang mengharapkan umur niki sampai 1000 tahun." Padahal umur yang panjang nike tidak bisa menghalangi azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah Maha Melihat apa yang dia lakukan. Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayat niki diceritakan berdasarkan keterangan dalam kitab-kitab tafsir bahwa ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah dari Mekah ke Madinah, kemudian di Madinah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan orang-orang Yahudi. Orang-orang Yahudi niki banyak di Madinah, bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang-orang Yahudi niki kebiasaan beda kance tiang pelungguh sami lamun tebedait. Lamun tebedait, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Assalamualaikum warahmatullah." "Waalaikumsalam warahmatullah." Mudah-mudahan teselamat, mudah-mudahan selamat, mau rahmat, mau berkah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki tiang pelungguh sami. Tapi orang-orang Yahudi lamun bedait, ndeq ngucap salam, "Assalamualaikum." Tapi salam nike mudah-mudahan belo umur 1000 tahun, mudah-mudahan belo umur 500 tahun, mudah-mudahan belo umur 700 tahun, ye jadi salam dengan Yahudi niki. Ye kembe mun dengan Yahudi niki sampai mele umur belo, sengaq menurut keterangan bahwa dengan Yahudi niki, dalam ayat saq baruq niki, nggih, "Wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa minal ladzina asyraku." Jadi ada orang yang sangat ingin umur panjang, bahkan mengalahkan orang-orang musyrik. Nah, orang yang sangat ingin niki dengan saq melet gati umur 1000 tahun niki adalah orang-orang Yahudi. Mengalahkan orang-orang musyrik. Orang musyrik niki maksudnya orang Majusi. Napi bedan Yahudi kance Majusi? Yahudi niki istilah untuk keturunan Nabi Ishak alaihissalam. Nggih. Nabi Ishak nike bedoe bije aran Nabi Yakub. Nggih. Kemudian bedoe semeton Nabi Yakub niki aran Yahuza. Yahuza nikilah ie saq berketurunan menjadi keturunan Yahudi. Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan orang-orang Yahudi niki banyak keistimewaan, banyak nikmat. Orang-orang Yahudi niki, di antaranya secara fisik dengan Yahudi niki, ie kuat secara fisik. Kemudian secara akal, IQ niki, ie pinter dengan Yahudi niki. Ya. Orang-orang Yahudi niki keistimewaan saq lain endah keturunan dari garis turunan orang Yahudi niki, ie lueq nabi-nabi dan rasul-rasul Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai contoh, selain Nabi Ishak, Nabi Yakub, nggih. Kemudian Nabi Syuaib, Nabi Ilyas, Nabi Ilyasa, Nabi Syam'un, Nabi Yusuf, Nabi Musa, Nabi Harun, Nabi Daud, Nabi Sulaiman, Nabi Isa, selapuq niki langan garis turunan Yahudi. Nggih. Orang-orang Yahudi niki, nggih. Keturunan Yahudi. Laguq dengan nabi dan rasul niki, walaupun garis turunan Yahudi, memang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk meluruskan dan membimbing dengan-dengan Yahudi. Sampai akhirnya orang-orang Yahudi niki saq laeq bedait kance Nabi Musa alaihissalam, kemudian bedait endah keturunannya kance Nabi Isa alaihissalam. Saq mule lamun wah bedait kance Nabi Isa alaihissalam, wah selesai syariat Nabi Musa. Laguq ndeqn mele turut dengan Yahudi niki, ndeqn mele turut Nabi Isa alaihissalam. Bahkan setelah selesai zaman Nabi Isa alaihissalam, dengan Yahudi niki ndeqn mele turut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ielah kance bedait Nabi Muhammad leq Madinah nike. Dengan Yahudi saq beketurunan laeq bedait kance Nabi Musa nike, laguq ndeq mele beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, orang-orang Yahudi niki secara keyakinan, ie berkeyakinan Yahudi niki bahwa araq hari pembalasan, araq jelo kiamat. Sewah tehidup leq dunie niki, kemudian temate. Demen te mate, tame te alam saq lain, alam barzakh. Selesai leq alam barzakh, tame jaq alam akhirat. Leq alam akhirat, ie taoq tetentuan, sai yaq tame surge, sai yaq tame nerake. Niki keyakinan dengan Yahudi. Persis baraq keyakinan tiang pelungguh sami leq masalah hari akhirat, hari kiamat. Laguq dengan Majusi, dengan Majusi sebaliknya. Dengan Majusi menganggap hidup tiang pelungguh sami niki, hidup manusia niki, baran hidup, ampurayan, baran hidup meong, baran hidup manok, baran hidup bembeq niki. Ndeq menah tegorok, ndeq menah mate, selesai urusan. Ndeq naraq leq jelo kiamat. Ndeq naraq pembangkitan. Ndeq naraq tehisab. Bahkan ndeq naraq surge, ndeq naraq nerake. Niki dengan Majusi. Sehingga dengan Majusi, walladzina asyraku dalam ayat nike dengan Majusi. Sehingga saq ndeq nyadu araq hari kiamat, dengan Majusi endah melen umur niki belo. Laguq paling tidak engkah 500 taun. Nggih. Melet umur sampai 500 taun. Aden berpoya-poya. Aden nikmati hidup niki leq dunie niki. Sedangkan dengan Yahudi, sengaq saq ie sadari siq dengan Yahudi niki ie salaq. Sengaq saq ndeq percaye Nabi Isa alaihissalam, ndeq percaye dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ie taoq nike dose, ie taoq niki maksiat, ie taoq niki salaq, sehingge ndeq bani tame jok alam saq lain nike. Ndeq bani ie aru tame jok alam akhirat. Melen ngoneq-ngoneq hidup leq dunie niki. Mele nikmati hidup niki. Nggih. Adeq jari dengan sugih, nggih. Adeq sugih nike ndeq sekedar sugih. Adeq tulen-tulen sugih. Balen beleq betingket. Mobil berlapis-lapis. Araq manusie mobil lueq, nggih. Araq bahkan Raja Hasanah Bolkiah, nggih, Raja Brunei Darussalam, 1000 mobil. Jadi bawaq garasi mobil nike 1000 mobil. Nggih, piran yaq tekadu, ie sekedar koleksi doang. Araq manusie saq tulen-tulen sugih. Kemudian araq manusie niki lamun tulen-tulen sugih niki bangketen, ndeq bau titung, nggih. Sampai lupaq mbe taoq kebon, lupaq mbe taoq bangket. Bahkan siq sanget siq sugih, lupaq mbe taoq anak endah. Toto metelah merariq, toto metelah merariq. Nggih. Lalu napi araq proyek merariq, bedoe anak. Derike taoq proyek merariq, bedoe anak. Derike taoq proyek merariq, bedoe anak. Santer sugih ndeq inget aran anak. Siq lueq. Dan niki ya araq terjadi niki, nggih. Bahkan di luar negeri araq manusie 90 anak. Subhanallah. Buq balen siwaq tingket. Senine pertame tingkat sekeq, senine kedue tingkat due, senine ketelu tingkat, terus baraq nike. Saq paling bajang paling atas. Nggih. Paling atas, sengaq ie masih kekah baun. Lamun mate lip baun turun tangga. Laguq lamun saq wah toaq paling bawaq. Nggih, wah repoh. Nggih, wah lelah. Bawaan tentu turun. Araq terjadi dengan saq tulen-tulen sugih. Dengan Yahudi niki mele leq hidup leq dunie niki, aden tulen-tulen sugih. Aden nikmati hidup niki sendeqman mate rase. Sehingge berembe entan dengan Yahudi niki sampai jelo saq mangkin niki mule ndeq bedoe tanaq. Laguq tebeng transmigrasi, tebeng tanaq sekediq taoqn menyodoq nike leq Palestin, laguq mangkin sebait selapuq, tebait, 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 kemudian dengan Palestin saq nyodoq mangkin. Dengan Yahudi niki, Israel niki maju luar biase. Tiang pelungguh sami masih main peledokan, nggih, peledokan dengan nike wah roket binaan. Subhanallah. Tiang pelungguh sami masih teitung tasbih, subhanallah, subhanallah. Nike wah itung kepeng dolar, nggih. Sugih. Subhanallah, nggih. Ie saq bahkan saq ngatur perekonomian dunia niki dengan-dengan Yahudi nike. Ie melen hidup leq dunia niki bahkan 1000 tahun. Aden nikmat, aden nikmati hidup niki, aden hidup berpoya-poya leq dunia niki. Lamun dengan Majusi, ndeq, 500 tahun wah cukup. Karena toh juga ndeq naraq hidup saq lemaq, ie keyakinan. Nah, tiang pelungguh sami niki dengan saq beriman niki berembe entan tajah di dalam Islam niki. Tiang pelungguh sami dalam Islam niki oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diingatkan tentang hidup niki. Nabi sallallahu alaihi wasallam base, "Ad-dunya sijnun lil mu'minin wa jannatun lil kafirin." Dunia niki maraq penjare bagi dengan saq beriman dan maraq surge bagi dengan-dengan saq kafir. Ad-dunya sijnun lil mu'minin. Tiang pelungguh sami dengan muslim, dengan saq beriman niki silaq maraq idap tepenjare leq dalam dunia niki. Bepakean tebatasi. Nggih. Mbe engkah tekanggo senggitaq aurat tebatasi. Ndeq tekanggo semele-mele ente. Nggih. Saq ibu-ibu demen sugul harus bejilbab. Ndeq kanggo senggitaq bulun, ndeq kanggo senggitaq betek, ndeq kanggo senggitaq naen. Nggih, ndeq kanggo semele-mele ente berpakaian. Ndeq kanggo saq tipis, ndeq kanggo saq ketat. Ndeq kanggo semele-mele. Saq mame pun ndeq kanggo kadu celana konteq, diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kelemaq masih mai penirem, nggih. Bahkan iniq kemalem nike ndeq tiniq tirem. Jam 3 buq tirem, baruq tirem seberaq wah ngebang. Bahkan sendeqman ngebang, ie terahim. Bahkan sendeqman terahim ngaji juluq. Jari aru tedodoq, baru saq kelelep masih maiq nirem. Ngimpi te nyeken te leq restoran, ngimpi nyeken berangkat berhaji. Demi dengah speaker ngasen te. Yat sili ndeq kanggo. Nggih. Niki hidup leq dunia niki dengan beriman diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite baraq saq tepenjara. Baraq niki hidup dalam penjara niki. Walaupun tiang pelungguh sami nenten uwah tame penjara, laguq baraq niki hidup, base Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan beriman niki harus memenjarakan nafsu. Nggih. Harus penjara nafsu niki. Ndeq kanggo turutan nafsu. Ndeq kanggo bebasan nafsu sebebas-bebas. Mbe saq rezeki, ie tekelor. Mbe hak dengan ndeq kanggo bait. Niki dalam ajaran Islam. Dalam kehidupan niki, maraq niki entan. Saq sugih harus tulung dengan saq miskin. Demen wah ngerampet, kemudian mauq 2 ton, 3 ton, 4 ton, 5 ton, sampai 10 ton mauq ngerampet, harus sugul zakat. Araq rezeki harus daftar haji. Biaya selapuq niki. Nggih. Subhanallah, biaya. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah wajibkan niki jadi rukun Islam. Demen dateng bulan Ramadan harus tepuase. Kelemaq ndeq kanggo ngelorang, ndeq kanggo nginem, ndeq kanggo bareng kance senine, walaupun baruq pengantenan, ndeq kanggo. Eleq kelemaq subuh sampai magrib. Dakat jaq bedak lapah ndeq tekanggo. Silaq. Nikilah penjara bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laguq berembe dengan-dengan Yahudi, dengan-dengan Majusi, dengan-dengan kafir nike, oh, ie tao surge leq dunie niki. Mbe sariqan te surge leq dunie atau penjare leq dunie? Tentu lebih bagus dalam keyakinan tiang pelungguh sami, dalam iman tiang pelungguh sami niki, lebih baik kita memilih penjara leq dunie niki, tapi bebas di alam akhirat, daripada tiang surge leq dunie niki, kemudian penjara leq alam akhirat. Sengaq lamun tebandingan, nggih, kehidupan dunie kance kehidupan akhirat, ie sanget jauq, ndeq sebanding. Nggih. Lamun kehidupan dunie niki ie araq bates. Nggih, ie araq bates. Lamun wah dateng ajal, udah. Nggih, selesai kehidupan niki. Walaupun tiang pelungguh sami punya rencana niki, nggih. Oh, lemaq tepiaq baliq, lemaq lalo, napi, shopping, lemaq telalo pelesiran, lemaq telalo umrah, lemaq te, dan sebagainya, lueq rencana niki, laguq fa idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Lamun wah dateng garis jelo harus tepisah leq dunie tame jaq alam akhirat, maka ndak bisa diundur dan ndak bisa dimajukan walaupun sebentar. Niki hidup leq dunie niki ada batasannya. Araq saq 50 tahun, araq saq 60 tahun, araq saq 70 tahun, bahkan araq saq 20 tahun, bahkan araq saq baruq lahir langsung bilinan. Bahkan araq ndeqman lahir masih dalam tian inaq bilinan. Ie singket kehidupan dunie niki. Sehingga lamun tiaq pinaq dunie niki jari surge, oh, berarti pade tekance dengan Yahudi. Berarti pade tekance dengan Majusi. Nggih. Dengan Yahudi Majusi mele dunie niki jari surge. Sedangkan alam akhirat, di dalam Al-Quran surat Al-Baqarah, Allah Subhanahu wa Ta'ala juga berfirman, "Walladzina amanu wa amilus solihat ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun." Dengan-dengan saq beriman, dengan-dengan saq beramal soleh, beriman, kemudian beramal soleh, merekalah ashabul jannah, ie saq epen surge-surge nike. Hum fiha khalidun, ie kekal selama-lamanya di dalam surge. Silaq. Surge niki ndeq naraq batesan. Lamun dunie niki araq batesan. 30 tahun, 40 tahun. Bahkan selain batesan leq dunie niki, ie lueq ujian, ie lueq cobaan, Ye lueq fitnah dalam kehidupan dunia niki. Pinaq tebale mangkin, giampuraya misal, Pak Kades, mamiq tiang, balen betingket. Kemudian ileq atas, araq sekepat, araq napi. Napi ni batur? Maun korupsi. Nggih. Misal niki, nikilah fitnah niki. Hidup di dunia niki, ndeq bau araq laloq. Nggih. Ndeq bau sugih laloq. Dalam kehidupan dunia niki, lueq dengan ndeq demen. Nggih. Padahal tepinaq dengan sugih niki, aden araq yaq tulung. Sebuaq tesusah, kak tuan, adiq tuan, semeton, tulung, endeng tulung. Niki maksud tepinaq dengan sugih leq gubuk nike, araq saq ndeqman iniq sugih. Laguq lamun sugih laloq baruq-baruq fitnah nike lueq. Beganti motor, araq teparan, mungkin nggih. Kemudian penampilan berubah, nggih. Penampilan aden beselane, kemudian betangkong biase, ndeq beketopong. Lah, taek dake ni teparan. Ye ngembajangan, nggih. Niki jari fitnah dalam kehidupan niki, ye lueq gati. Jadi lamun suruq milih mbe dunia atau akhirat, orang beriman harus memilih akhirat. Nggih. Aden leq dunia niki silaq dakaq jaq baraq dengan tepenjaraq. Kelemaq harus sembahyang, nyeke maiq penirem harus tengase sembahyang. Kemudian kegale nyeke maiq idap tebegawean, saq leq kantor, saq leq bangkat, saq leq bale, bilin begawean sembahyang zuhur. Demen asar masih araq rencane tiaq lalo sembahyang juluq berangkat. Malam nike yaq istirahat wah ngantok. Nggih, yaq istirahat, sembahyang Isya juluq, ye buat istirahat. Subhanallah, tatur hidup niki. Sehingga baraq nikelah kehidupan di dalam penjara nike. Piran yaq sugul leq sel kamar nike, mbe lain kanggo sugul, piran tame malik, piran yaq ngelor, piran niki, selapuq nike diatur. Dan orang beriman, tiang pelungguh sami niki harus memilih kehidupan yang nike. Nggih, harus tesabar. Dan para nabi, para rasul, selapuq nabi-nabi dan rasul-rasul Allah adalah orang-orang yang bersabar. Nggih. Sehingga dalam Al-Quran Allah subhanahu wa taala berfirman, "Wasbir, fasbir, kama sabara ulul azmi minar rusuli." Wahai Muhammad, kata Allah, bersabarlah maraq sabar dengan nabi ulul azmi. Sehingga Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad, nabi-nabi ulul azmi niki orang-orang yang sabar dalam kehidupan niki. Coba, nggih. Berembe kesabar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gunung, nggih. Gunung tetanjaqan siq Rasulullah, tetanjaq siq malaikat. Wahai Rasulullah, kayun gunung niki, gunung batu tiang rubah jari gunung emas. Buq side pen. Niki dunia niki, nggih. Dunia ni sai ndeq mele tiang pelungguh sami silaq. Mangkin lamun dateng malaikat nawarin tiang pelungguh sami, bale side tepinaq jari emas. Ndeq naraq yaq nolak. Termasuk tiang endah. Padahal niki nabi rasul niki dengan paling sabar. Gunung emas tolak ni siq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Batur tiang pelungguh sami, gunung saq ndeqman keruan araq emas leq sekotong nike, tekeduk nike. Sampai 200 meter nike. Nggih, mohon maaf nike baraq tikus nike. 200 meter. Araq emas leq julu, keduk malik. Padahal ndeq naraq, malik tekeduk. Emas ndeqman keruan, wah tekeduk. Apalagi ni tetanjaq siq malaikat gunung emas, ndeq mungkin yaq tolak. Niki. Karena nikilah hidup dunia niki. Allah subhanahu wa taala berfirman, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Kehidupan dunia niki hanya kenikmatan yang menipu. Ite nikmat laguq tertipu. Nggih. Saq aran jabatan tinggi nike nikmat. Demen dedak kadu mobil, tekawal. Nggih. Ileq julu pengawal, mudi pengawal. Nikmat. Lamun temetelah, selapuq dengan besalang. Nggih, lamun tokol selapuq dengan hormat, selapuq dengan dan sebagainya. Lamun araq acara, si ite saq tantih pejabat nike. Nggih, lamun tiang pelungguh sami ndeq jari pejabat, hadir ndeq hadir, ndeq tuah tepete. Lamun ndeq hadir, saya kurang sehat atau ndeq sempat. Laguq pejabat niki lamun ndeq hadir, selapuq dengan susah. Nggih, yah, berembe jarin proyek ni, burung pejabat ndeq dateng. Pejabat ndeq hadir. Jabatan niki nikmat, laguq iniq menipu. Sehingga lueq dengan menghalalkan segala cara untuk mendapatkan jabatan. Saq mule haram, halal, saq penting mauq jabatan. Demen wah mauq jabatan, saq haram pun jari halal. Aden mauq jabatan malik, dan begitu seterusnya. Dunia niki tipuan, nikmat laguq ie menipu. Padahal penjara dunia niki masih naraq nikmat. Walaupun nikmat niki menipu. Orang beriman niki, tiang pelungguh sami niki harus tetap waspada. Kehidupan dunia jauh berbeda dengan kehidupan akhirat. Lamun kehidupan dunia semendaq, sementara. Sementara kehidupan akhirat kekal selama-lamanya. Sehingga manusia niki empat macam. Araq manusia saq terkenal leq dunia niki, leq bumi niki terkenal. Nggih. Dikenal oleh manusia, laguq ndeq terkenal leq langit. Nggih. Malaikat ndeq uwah sebut siq malaikat, niki araq manusia sabar niki. Presiden, raja, nggih. Tokoh-tokoh penting nike terkenal leq dunia niki, laguq leq langit ndeq araq malaikat dengan sebut. Kemudian saq kedue, dengan-dengan saq dikenal populer niki, name niki leq dunia niki, leq bumi niki, leq langit terkenal endah tersebut siq malaikat, yaitu para nabi, para rasul, para ulama-ulama, para wali-wali Allah niki, demen zikir leq bumi tersebut aran leq akhirat. Sebut aran leq langit. Dunia taoqn berzikir, tersebut aran leq langit. Dunia taoqn ibadah, tersebut aran leq langit. Kemudian saq ketelu, araq manusia ndeq terkenal. Leq bumi niki ndeq araq dengan kenal. Laguq leq langit tersebut aran siq malaikat. Sai nike? Ndeq dengan, ndeq para nabi, nenten para wali, nenten para, dengan biasa. Dengan biasa niki. Laguq ie siq jamaq-jamaq, siq solah angen, pakaian biasa-biasa. Lamun baraq tiang niki solah niki. Araq niki sorban, tangkong putih, niki tangkong kaos. Nggih. Wah soek niki tangkong kaos. Kemudian kereng merekut, laguq ndeqn uwah sat angen leq batur, ndeqn uwah pelih angen leq dengan, ndeqn uwah araq dendem, ndeqn uwah araq iri hati, ndeqn uwah araq dengki leq dengan. Dengan niki ie biasa hidup sederhana. Leq dunia ndeqn araq dengan kenal. Lamun hadir, ndeqn uwah terekeng. Lamun ndeq hadir, ndeqn uwah terekeng. Araq acara jarang tepesilaq. Ndeq betopang putih. Biasa saq tepesilaq bejulu topang putih. Nggih, lamun topang bireng kemudian. Lain pangkat. Nggih, leq masyarakat barang niki. Laguq walaupun barang niki kehidupan leq bumi niki, leq langit tersebut siq malaikat. Ie dengan sabar, ie dengan pacu, ie dengan saleh. Nggih. Ie dengan aten angen, ie solah, ie bersih, sebut aran leq langit. Saq keempat nike dengan biasa, sederhana, miskin. Nggih. Atau biasa, nggih, topong putih atau topong bideng. Ie besorban atau ndeq besorban, biasa dalam kehidupan dunia niki. Nggih. Laguq ndeqn uwah girang ibadah. Ndeqn uwah girang ibadah, ndeqn uwah girang sembahyang, ndeqn uwah girang tulung batur, ndeq demen gitaq dengan seneng, ndeq demen gitaq dengan molah, ndeq demen gitaq dengan araq. Dengan saq niki, ie susah, ndeqn tekenal leq bumi, ndeqn tekenal leq langit. Mangkin tiang pelungguh sami saq pilih, mbe lain te milih. Apakah dengan biasa-biasa leq dunia niki, laguq leq langit tersebut aran siq malaikat. Subhanallah. Hadirin hadirat dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, nikilah dengan saq beriman, tiang pelungguh sami niki harus tetap waspada. Nabi Musa alaihissalam, sopoq jelo Nabi Musa dateng, nggih, araq dateng temui. Tumben dateng temui nike. Kemudian beketuan Nabi Musa, "Sai side, mbe leq, napi perlu?" "Oh, tiang malaikat maut." Mulai takut Nabi Musa. Mule jaq baruq beleq suare Nabi Musa, demen sebut niki tiang malaikat maut, langsung ciut niki Nabi Musa, ya. Araq napi malaikat? Napi jawab Nabi Musa? Tiang teperintah siq Allah Subhanahu wa Taala cabut nyawe side. Lah, base Nabi Musa, niki sengaq saq nabi kanggon beregaan. Nggih, kanggon coba ngobrol juluq ni kanggon, bau tebeng izin siq Allah, tebeng kekuatan siq Allah Subhanahu wa Taala. Sengaq Nabi Musa bedait kance Nabi, bedait kance malaikat Jibril, biase ngeraos. Jadi Nabi kance malaikat niki ya biase. Termasuk kance malaikat maut niki. Lamun tiang pelungguh sami dateng malaikat maut, wah, ndeq naraq, nggih, lemaq, ndeq naraq, langsung, nggih, cabut langsung. Nabi Musa beketuan malaikat maut, base Nabi Musa alaihissalam, angkat ndeq bebadaq juluq, adeq siap-siap. Nggih, mele siap-siap juluq, tepesen seninen, tepesen anak, mele pesen tetangge, pesen keluarge. Ndeq saq bebadaq bejulu. Napi jawab malaikat maut? "Wahai Nabi Musa, sampun tiang bebadaq. Sampun tiang bebadaq." Ya, piran bebadaq? Telu kali tiang badaq side. Saq pertame, kekuatan side. Saq mule side kuat, mangkin wah lemah. Nggih. Saq mule lakan ujan niki lalo tebegawean, ndeq tuah sakit. Kuat niki. Mule laeq masih bajang. Mangkin rintis doang nike wah sakit otak, rintis masuk angin, rintis nike wah inem oat. Nah, nike wah tande-tande. Pembadaq niki, nggih, peringatan langan malaikat maut. Saq kedue, bulun base. Laeq berembe bulun masih bajang, bideng, mangkin putih, iye wah tande-tande. Nah, putih bulun, siap-siap. Niki peringatan. Kemudian saq ketelu, tetangge. Tetangge side saq to bale nembe tak mangkin wah mate. Iye pembadaq tiang. Lamun tetangge side mate, giliran side. Niki. Oh, menike jari nggih. Silaq ikhlas tiang, base Nabi Musa alaihissalam. Ndeq tiang sadar, paran jaq. Entah putih buyan malik bideng. Nggih, baun kadu semir, nggih. Araq mangkin 50 taun laguq tetep bideng. Ternyate besemir. Jadi ndeq bau tesebut niki. Tande niki alami. Nggih. Alami niki ya alami. Silaq alami niki tande dari Allah Subhanahu wa Taala. Nine maupun mame niki tande. Oleh sebab itulah tande-tande niki menandakan tiang pelungguh sami harus berpisah dengan dunia niki dan masuk ke alam yang abadi, yaitu alam akhirat. Jadi tiang pelungguh sami leq akhirat, Allah dalam Al-Baqarah nike berfirman, "Walladzina amanu wa amilus solihat ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun." Dengan saq beriman leq dunia niki, dengan saq beramal saleh, ie solah doang pegawean leq dunia niki. Nggih. Ie solah pegawean, kemudian iman, beriman kepada Allah Subhanahu wa Taala leq dunia niki, mereka niki, manik Allah, ulaika ashabul jannah, ie saq epen surge nike. Jadi ashab, kata-kata ashab niki artine pemilik, ie saq ngepean. Arti nike leq akhirat, leq surge nike, seandaine tiang pelungguh sami tepesilaq siq malaikat, "Udkhulu bisalamin," silaq tame wah, selamet wah, pokok tame jok surge, side selamet. Kemudian tebadaq de, "Oh, ne taoq bale deside, niki taoq istane deside." Nah, istane dalam surge niki teparan ashab, tiang pelungguh niki pemiliknya. Tiang pelungguh sami akan memilikinya selama-lamanya. Beda kance leq dunia. Nggih, dunia niki ndeq selame bale nike tiang pelungguh sami epean. Bahkan araq bale saq tetaoq siq tiang pelungguh sami mangkin niki warisan langan dengan toaq. Bahkan araq di antara, mungkin di antara tiang pelungguh sami niki masih ngeredit, nggih, kredit bale. Ndeqman lunas sampai mangkin niki. Nggih, ndeqman lunas. Bahkan araq niki dengan jari guru niki, niki taun, misal tugas leq bengkel, ngeredit, nggih, nyewe bale. Pindah tugas, malik sewe bale. Pindah tugas sampai pensiun ndeq naraq bale. Subhanallah. Niki kehidupan dunia niki, ndeq naraq taoq saq tetep kekel abadi. Kehidupan akhirat niki lah saq kekel abadi. Ya. Oleh sebab itu, hadirin hadirat dirahmati Allah Subhanahu wa taala, orang-orang Yahudi, orang-orang Majusi nika jauh berbeda keimanannya kance tiang pelungguh sami. Dengan nika ndeq bau teturut. Allah Subhanahu wa taala cerita dengan Yahudi, dengan Majusi, supaya tiang pelungguh sami tidak ikuti. Adeq tidak turut dengan nika. Saq napi sai saq teturut? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Nabi Muhammad nika satu. Ie saq jari contoh tiang pelungguh sami. Nggih. Ie saq jari contoh tiang pelungguh sami. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Nabi Muhammad nika napi saq tecontoh siq Nabi Muhammad nika untuk kebaikan tiang pelungguh sami dunia dan kebaikan tiang pelungguh sami leq akhirat. Nggih. Adeq bahagia leq dunia, bahagia leq akhirat. Adeq senang selamat leq dunia, senang selamat hidup leq akhirat. Karena kehidupan akhirat nika bersifat abadi. Di dalam surga, tiang pelungguh sami oleh Allah Subhanahu wa taala sebutkan khalidina fiha abada, kekal selama-lamanya. Subhanallah. Ya, lain tak beri balik jika ndeq naraq, ndeq tegusur, ndeq naraq dengan baih kredit, tiang pelungguh sami langsung pemiliknya, langsung nerima tinggal nika selama-lamanya. Nah, sehingga tiang pelungguh sami harus memilih antara jadi dunia niki jadi penjara atau dunia niki menjadi surga. Nggih. Berembe entan dunia niki jadi penjara, tetaat, nggih, kita jalankan syariat Allah, kita jalankan syariat Rasulullah, kita jalankan perintah Allah, kita jalankan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita jalankan petuah-petuah para ulama-ulama tiang pelungguh sami, sunnah-sunnah nika semua tiang pelungguh sami jalankan, niki adalah cara tiang pelungguh sami untuk mendapatkan kehidupan yang abadi, yang nikmat dan bahagia di hari akhir nanti. Hadirin hadirat dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nikilah yang dapat tiang sampaikan dalam kesempatan niki. Nggih. Mudah-mudahan napi yang tiang sampaikan niki bermanfaat untuk tiang pribadi dan untuk kita semuanya. Dan mudah-mudahan tiang pelungguh sami dalam kehidupan dunia niki tetap senantiasa diberikan hidayah, petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala, senantiasa dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga mudah-mudahan tiang pelungguh sami selamat dunia, selamat di akhirat nanti. Amin, amin ya rabbal alamin. Sirril Fatihah. Hadirin hadirat rahmati Allah Subhanahu wa taala, mungkin wantah niki bisa tiang sampaikan, tiang atur ampuran maaf jika ada salah dan kurang. Terima kasih atas segala perhatian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، واجعل تفرقنا بعد هذا تفرقا موفقا مباركا حسنا معصوما. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا وفي مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا معسرا إلا يسرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. تب علينا يا ربنا إنك أنت التواب الرحيم. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. Dukung channel kami ya dengan like dan subscribe. Terima kasih.